Martangiang ma hita. Tuhan, mauliate ma di denggan ni basaMi, na paloashon hami laho manangihon hataM na badia i. Urupi ma hami, asa boi tangkas huantusi hami, jala huhangoluhon hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita tu Minggu na pa-18-hon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di Psalmen 124 ayat 1 sahat tu ayat 8. Tapaihutihut ma, songon on ma didok. Ende hananangkok sian si David. Aut unang Jahowa mandongani hita, sai i ma didok Israel. Aut unang Jahowa mandongani hita, uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngolungolu hita bonduton ni uju i, di panombo ni rimasnasida dompak hita. Sai na aupon ni angka aek do hita uju i, sai na boluson ni batang aek i do tondinta. Sai na boluson ni angka aek na marhasak i do tongon tondinta uju i. Pinuji ma Jahowa, na so mangalehon hita sisoroon ni angka nginginasida i. Nunga malua tondinta i songon pidong, na malua sian sambil ni panambil. Nunga matos sambil i, jadi malua hita. Anggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahowa, sitompa langit dohot tano on do. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di pihakta do Debata. Alani i, denggan ma tu nasa jolma paboaboaon na Debata do donganta. Alai, jotjot do masa di ngolunta siganup ari, silosohi jala dilosohi portibi on hita laho mandok mauliate, laho manghatindanghon na Jahowa do di pihakta. Alani i, gabe ringkot situtu ma dorongan yang kuat, apoapo na togu, laho mandok mauliate tu Jahowa. Ai ndang binoto be songon dia hasisiap ni ngolunta, molo pola ditadingkon Jahowa, jala molo so didongani Debata hita. Najolo, hea do dituriturihon halak Batak songon on. Parsorion ni sada rumah tangga na imbaru jongjong, taringot tu holong ni pangoli laho mangondihon oroanna, uju laho mangadopi gokhon ni keluarganasida di sada huta. Ala somal do najolo di luat i, dipio tondong do pengantin baru mangan tu bagasna. Hape di pardalanan, tompu ma ditombak na langan i, ro sada imbo mandapothon nasida. Ala ni songgop ni rohana, manigor maporus do pangoli i sasadasa. Ndang diondihon ripena i. Oroan i pe, ala ni songgopna, huhut diida naung lintun maporus pangoli i, manigor pingsan ma ibana. Dung sadia leleng, humosa ma oroan i, sadar ibana. Jala nunga laho be imbo i. Dung pajumpang dohot pangoli i, gabe disungkun pangoli i ma oroan i. Ai songon na diumma imbo i do nangkin huida ho. Gabe dialusi oroan i ma. Ndang na diumma ahu. Alai na marhusip do imbo i tu ahu. Didok tu ahu, pailahon do amantami. Holan hata do disi. Holan apala imbo dope na ro, pintor maporus ibana tumadingkon ho. Ninna oroan i ala ni soksok ni rohana mangida pangoli i. On ma sada contoh di ngolu na so haru boi pangasahononhon dongan. Nang pe naung tondong manang aleale nasida. Aut unang Jahowa, ripas do hita saluhutna. Holan sada do ale-ale na so olo muba, na sumurung, i ma Tuhan Jesus i. Ale-ale dohot dongan, tading do sudena i, anggo Jesus, sai diingot do ale-alena i. Nang tondinta pe diingot do sahat tu ajalta i. Alani i, huria na hinaholongan ni Tuhanta, marhite turpuk jamita sadari on, disunggulhon do hita, asa manghatindanghon taringot tu pandonganion dohot pangurupion dohot pangaramotion ni Jahowa di ngolunta. Songon topik ni minggunta na mandok, pangurupion di hita sian Jahowa Debatanta do. Antong, dia ma sipatupaonta, asa boi ganup ari ganup tingki hatindanghononta ma na di pihakta do Jahowa. Na parjolo angka amang inang, marhite ayat 1 i diondolhon jala disungguli do tu hita, Jahowa manongtong mandongani hita. Nang pe di bagasan sitaonon, hasesega, parungkilon bangso Israel, jala songon na punjung dihilana nasida, alai manongtong do Jahowa raphon nasida. Alani naeng tangkas ma botoonta, na sai tongtong do Jahowa mandongani, jala rap dohot hita bangso hasianna, mandongani di sitaonon dohot di hasesega na masa. Ndada holan mandongani, alai Ibana do Jahowa na patupahon haluaon, pauliulihon, dohot paulakhon hasangapon, songon bangso Israel, na gabe bangso dohot harajaon na bolon. I do umbahen na dibuhai turpuk on, marhite pandohan di ayat 1 i. Aut unang Jahowa mandongani hita. Sai i ma didok Israel. Gabe masa ma tutu haluaon i tu bangso Israel. Malua ma nasida sian gomgoman ni harajaon Babel. Aut unang Jahowa na mandongani Israel, gabe siparengkelengkelon ni bangso na asing, dalan laho mangaleai nasida. Alani i, angka amang inang, tung manang aha pe na masa tutu di parngoluanta, songon na hinatindangkon ni bangso Israel di turpuk on, taingot, Jahowa manongtong mandongani. Na paduahon, amanami, inanami, huria na hinaholongan ni Tuhanta, i ma marhite sian ayat 6 i, na manosohon tu hita, ndang mandao Jahowa sian hita. Didok, pinuji ma Jahowa, na so olo mangalehon bangso i, gabe sisoroon ni angka ngingi nasida. Ndang mandao hape Jahowa Debata ni Israel i sian bangsona na niasianna. Ndang dipasombu Ibana Israel i tarpodom jala mian di hasesega, sitaonon dohot na hansit songon na dipangkilalahon halak Israel di hamamasa ni habuangan i. Mangula do Jahowa patupahon haluaon tu bangso i marhite gogona na so hatudosan. Haluaon na pinatupa ni Jahowa patuduhon hadirion dohot hagogoon na songon i huasona na so hatudosan na mangatasi angka debata dohot harajaon di tano on. Ndang adong na boi mangambat haluaon na pinatupa ni Jahowa nang marhite gogo ni podang, gogo ni alat parporangan, nang partahanan ni sada harajaon. Molo naung marsangkap jala mangula Jahowa patupahon haluaon, jadi do saluhutna i. Alani i, angka amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, marhite na paduahon on, taingot ma, tung manang aha pe na masa di parngoluonta, ndang hea mandao Debata sian hita. Nang pe torop jolma na mandao, jala na so olo mardongan tu hita, ala na songgop angka na hansit dohot sitaonon di ngolunta, alai ingot ma, anggo Jahowa Debatanta na so jadi tadingkononna hita. Sai ramotan jala didongani Jahowa Debata do hita di sitaonon dohot parungkilonta. Ndada holan na mandongani, alai mangula do Jahowa Debata patupahon haluaon tu ganup jolma na sai marhaposan tu Ibana. Mangula do Jahowa Debata patupahon haluaonna, ndada hombar tu suhatsuhat ni pingkiran ni jolma, alai hombar tu dalan jala sangkap ni Jahowa Debata sandiri. Alani i, marhite turpuk jamita on na manosohon hita asa parsidohot hita manghatindanghon pandonganion dohot pangaramotion ni Jahowa di ngolunta. Holan ala ni pandonganion dohot pangaramotion ni Jahowa do umbahen boi hita marhahipason, ulaulaon, marparbue angka na sinuan, sinur nang dohot angka pahanpahanan. Marhite pangaramotion dohot pandonganion ni Jahowa Debata na boi hita margogo jala sonang mandalani ngolu on. Marhite pangaramotion dohot pandonganion ni Jahowa Debata do dipapos rohanta di panarihonon ni Jahowa dohot keberpihakan ni Jahowa tu angka tangiang manang joujou ganup na manghaposi Ibana. Masa ma parolopolopon tu ganup jolma na boi manghatindanghon pambahenan, pandonganion dohot pangaramotion ni Jahowa di ngolunta. Sai dapotan gogo na imbaru ma jala ganup ari ganup na marhaposan jala na manghaposi Jahowa Debata. Antong, parsidohot ma hita manghatindanghon pambahenan ni Jahowa di ngolunta mardongan parsombaon na hibul. Aut sugari ndang didongani, ndang diramoti, jala ndang mangula Jahowa di parngoluonta, jolma na dumangol ma hita, jala ndang jumpang di Ibana hasonangan. Antong, unang be sai dok, tung borat situtu do ngolu on, jala manosak angka sitaonon na masa. Alai, dok ma tu bagasan rohanta: Jahowa Debata, i do Debata pargogo na so hatudosan, jala gok hamuliaonna do portibi on. Ndang sadia dope na tataon di hasiangan on martimbangkon hamuliaon dohot las ni roha na naeng silehononna tu hita. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan, mauliate ma di denggan ni basaMi, ala manongtong Ho mangaramoti ngolunami, jala mandongani hami, tung manang aha pe na masa na hubolus hami di pardalanan ni ngolunami. Alani i, ajari ma hami Tuhan saleleng di ngolunami on, asa huhatindangkon hami denggan ni basaMi, hudok hami mauliate, jala hupapujipuji hami Ho saleleng di ngolunami, tung manang aha pe na hubolus hami di pardalanan ni ngolunami. Asi ma rohaM di hami, mangasahon Kristus Jesus Tuhannami. Amen.